Mangkin medal medal. Puniki. Iriu. Ngarenga saturan Bali craka ruasana. Gawa kalih sampun. Yatna yana amit sapari Tuhan kayu Gusti. Durus, durus, ring titiang caraka bangsa kami. Ngejo. Inin dosa. Iya. Cerakan geruang sanah wingané cerak. Inggih, titiang carakan. Dorong-dorong riwus tuan tuang langsung ikanang raja busana. Sampun, sampun bembengang maka kalih matan titiang puniki ngatonang kawéntenan Sang Prabu. Sayuwakti pisan dadi niki Raden titiang. Oh, gelung aku berebah tuan tekai mungkin. Nabi? Madué pinaka keprabuan madaging sesatan bilang gitu. Mau bener, mau bener, pangkatekel mas inten muang manik-manik. Wah, dagingnyané intan berlian ring prabun idané ring gelung idané. Yono Tri Manik Bang Petak muang ida. Maka sinar iya Sang Hyang Tri Sakti. Bah, sing ada lentun. Dagingnyané ring prabun ida ring gelung idané Tri Sakti. Waktu patut saran. Iya. Deleng-deleng tuan tua kabuh sarwa polih. Nah, yén cai pang nawang ida, pangangén ida. Sanané mawarastra polén. Jadi dodot. Bener saja to, Bli. Apan ulun pinaka patih ngarang patut. Weruh dening ketatuan ruh bineda. Tuané dané pinaka patih kapéng wijang harus patuh, Bli. Uning ketatuan sebagai patih sih, Bli. Maka aksarane ang lawan. Nadan wénten tios aksaran punika wantah ang lawan ang. Angkasa muang Ibu Patiwi. Ida Sang Hyang Angkasa muang Ibu Patiwi. Iya. Ini. Hah? Dua puri lampah ke kayu mancing. Iya, iya, iya. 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 Jedane, jedane tuan teka mangkin. Naring dija titiang genasan mangkin Palungguh Gusti Patih. Iya, tuan, tuan linggih kanang giri kadian siapa? Yén di gunungé rerehang ida, Bli. Tan wénten tios sakadi Sang Hyang Baskara Dipati, Palungguh Gusti Patih. Wénten tuan cecek. Bawa wibawa. Wih. Aja beli. Iya. Ini. Ayo. Titiang. Ayo, turah pariatnya. Inggih, inggih, titiang wénten kirang-kirang pariatnya. Anu werti kanang daswata. Nah, Paman, Paman buka jagat. Dané sampun miragi indik orti jagat Medang Kamulané. Sakadi mangkin punika pawecanan Palungguh Gusti Patih. Dudia. Inggih, durus. Los yaiku prasami. Lokasor dening sesakti mampu. Nah, beli, dané Gusti Patih madué pinaka ari-ari idané kekasoran sami antuk empu barang. Apan ulun pinaka tapéng wijang jagat Medang Kamulan. Sayuwakti madaging sakadi pawecanan Ida Palungguh Gusti Patih. Wenang ngabéla pati kang panegan. Patut Iratu ngabéla pati, duaning Iratu pinaka tapéng wijang wak mangan niki ring Medang Kamulan. Apan yan adan sisa. Empu Barangan sampun gumuduk ikanang sétra gana. Lah, yén sing beli. Miribang Empu Barangan suba ada. Gana sétra gana mayu. Aminta panugrahan lawan Hyang Betari. Nah, sing ada lén tuah panugrahan Ida Betari. Nah, panugrahan Ida Betara Birawi. Udah. Ayo, terus, ya, terus. Ayo, ya. Ini, ayo. Lemakan ini tangkasen. Apan sampun suburuk ikanang Sang Hyang Baskara Dipati. Nih, masih ngendolang makelo. Makelo, kasih pemargan dané. Lah, tuturi lampah ujug-ujug ikanang sétra. Dagang, dagang, beli, iringan dané. Iringan dané. Sedia. Iya, iya. Rasa durung asap sapu anak. Lah, kondén rasa makelo sagar suba kan ini di sétra gana mayu. Sampun prapta ikanang sétra gana mayu. Lah, ini jani di sétra gana mayu ini. Iya. Dua dia bina ikanang sitra kayu mati. Wéh, Déwa Ratu Agung, kan pendadak sara mabinayan jani kan. Matu mega ikanang kasa. Angawé rerem ikanang jagat sekar. Ya saget teka bulan gedé, ngaénang guminé peteng, Bli. Peteng, peteng. Iya, krungu dening Ida. Wanya suara seruna angrang-angrang mawiras ri tuas kutayuan. Kéto masih beli, apa beli bingung to ada munyin kuluk. Kuluké ngaung-ngaung ngulun kan. Wanya suara gagah gegala. Nah, kaya munyin goak megalokan sih. Ada beli. Ratu. Luir madur gabo ikanang sétra kana bayu. Saja, saja, beli. Hanya memedi lagi. Besanane isin sétra memedi lagi. Iya, iya, iya. Watekin dedemit wikan ika. Héh, kita watekin dedemit jin sétan. Wani gua kita ngadang separi apa? Muaha Patih. Don. Pati kaya mati. Don, Pati nadang dané Gusti Patih pinaka tapéng ujang di Medang Ambrang. Mapiah begitu lagi. Eh, isidan iban cainé. Pas, pas. Iya, natan mapiah terulungan basmi punya nika. Bah, yén sing makelid mati kan makejang ni. Mati. Iya. Akuan sampun tengah ilah ni. Lah ruruh. Menawa ring dija malihan Hyang Betari Kayu Maki. Ah, inggih, patut pisan. Patut pisan. Wah, niki sampun tengah lemeng. Terus. Gaya. Abang-abang ni. Hi. Ya. Wana geni mabar-abar kenang kasih. Wah, aduh, beli, beli saged aduh api teguh. Wih, langit, beli. Iki sih. Menawa Hyang Betari sampun dumateng kana sétra kana maya. Béh, sing ada lén. Ida, Ida Hyang Birawi menawi. Begulun, Hyang Ibu Birawi punika. Aine sugra-sugra nawegang titiang nang ngojah daging pawecanan Gusti Patih. Sugra pangampeg Ida Hyang Birawi. Iya, iya, teki nanamu. Tulang mangap bedang kemulan sampun prapta ikanang sétra kana maya. Niki okan Ratu. Pinaka patih tulang mangap ring Medang Kamulan sampun. Sampun wénten ring ajeng Ida. Nara nata lian. Bipraya pamangkut Hyang Betari. Boya wénten tios titiang jagi nglungsur tur ngepit. Wapuan kita singsal pueh pedungan malih bubarangan. Nah, sugra purun titiang ngraos ring ajeng Hyang Betari, mapan Hyang Betari purun sakadi mapaica panugrahan ring Empu Barangan. Patut iraga nunas pangampura nggih. Buda Berawa panugrah. Nah, Ida mapaica panugrahan ring Empu Barangan sing ada lén. Wah, Buda Berawa. Iku marmintanya Empu Barangan amangsa watangan manusia. Nah, to ngranayang Empu Barangan dadi Empu Barangan. Iku sisa-sisa panugraha. Nah, iwang yén sakadi titiang panugrahan Hyang Birawi. Menawa ya nana manusia. Kene wénten Pejah penarikanang sekali. Nah, yén jada manusa ané madan patut pejah di jagaté. Sepatutnya patut kupacara dening manusia. Nah, sepatutnyané nglaksanayang ané madan manusa ya. Natan ketadah dening Empu Barangan. Dah menang Empu Barangan amangsa ngajeng to sorok bangkéné to sing to. Mata. Kali mata. Jagil. Dia. Oh iya, kurang parian. Dia mental kurang, kurang siapa? Jagil. Terus, terus. Iya. Alon-alon, alon-alon, malu Gusti Patih. Ayo, titiang. Ayo, ayo, ayo. Apa ulun natas? Amraya yang betul. Ayo, titiang, alon-alon, Ratu Palungguh Gusti Patih, santukan Ida tan sida jagi. Ulun kayu yang lewih. Wah, kakak sangat makaluanya. Yén wani tumuduk Sang Hyang Jagat Kalabu. Wani kang ruwet pitete. Wani kiwa kang tengah. Wani angan ah. Wani budi. Wani sabda kalawan. Wayuh langgana kita manusa. Wah, aku yakin. Gelar lipat kubah manusia. Wah, kudu jaringan. Wah, banyak manusia. Wah, ngerangsek aku Durga. Wah, selipat aku mulih, selipat aku mulih. Wah, selipat aku mulih. Wah, kudung aku mulih. Hyang Durga mulih. Wah! Hyang Makasa! Wah, Ibu Pertiwi! Ngedara dengan gangguan. Wah, sira Betari Durga. Praya wijah-wijah rikanan catur pati. Wah, panunggalan sira Sang Hyang Catur Pati. Hyang Iswara, Hyang Brahma, Hyang Mahadéwa, Hyang Wisnu. Hyang Siwa, Bapak Jagat Dasa. Wantana rikanan kandung Durga. Wan sirna kang buta kala. Ya. Buta kala. Hyang Pati Praja, Pati Banaspati, Banaspati Raja Sangka. Loh, bersama lawan mémé. Mémé bé praya ngadeg rikanan catur pati. Wah, temakan sira Sang Hyang Uma Dewi. Wah, ngawihaken merta sang bakti ring iki. Wah, pun Sang Hyang Panca Buta ana rikanan awak sariranku. Wah, temahan Sang Hyang Kala. Wala jangkih. Wala buta langkih. Wala lebukan kala. Sang Hyang Kala Tiga Sang. Menadi Sang Hyang Siwa. Sang Hyang Buta Kala Dangitan menadi Sang Hyang Siwa. Buta langkung menadi Hyang Brahma. Hyang Taruna menadi Sang Hyang. Ireng Sang Hyang Buta Tiga Sakti manuduk sira Sang Hyang Siwa. Jagat Karana, jagat Karana. langsung. Mai, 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 mai. Tututin lanang, ya. Panca Déwata. Ratu, Ratu Sang Hyang Sapujagat. Mangkin medal, medal, puniki Hyang Guru Sapujagat. Ulian tuka Ratu, Ratu Sang Hyang. Menang muminya, ulian tuka jagaté gering kali satu.